yoona za chuma Simplex Sichola Banda yapereka ndondomeko ya chuma cha boma ya 8.05 trillion kwacha imene ndiyokwera kuchoka pa 6.40 makamaka 6.04 trillion kwacha ya 2024-2025. malingana ndi ndunayi 6 trillion kwacha ndiyopitirira zinthu pomwe 2 trillion kwacha ndiyochitira chitukuko. Akatswiri azachuma komanso ndale apereka maganizo osiyana pamene akuonera ndondomeko ya chuma imene ndi yochipani cha DPP pa nkhani za chuma mnyumba ya malamulo. A Joseph Manaveka wati ndiyosatheka kuyikwaniritsa. President Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti adzilemekeza ndi kutsatira malamulo pofuna kulimbikitsa chitukuko. Polankhula pamwambo oonerera kumaliza maphunziro kwa asilikali a ndende 985 kumapanga mboma la Blantyre, President Chakwera anati izi zikhoza kuthandiza kuti ndende za mdziko lino zisamadzaze. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu ambiri anapitirira mvula ya mphamvu kumapanga mu mzinda wa Blantyre pomwe President Lazarus Chakwera anali nawo kumwambo wa asilikali a ndende 985 omwe amaliza maphunziro awo. Mwachiwerengerochi 575 ndi amuna pomwe 410 ndi akazi. Mkulu wa nthambi yoona za ndende mdziko lino amasauko ng'ombe ya gwada Wisikoti wati poyamba kusukuluko kunali ophunzira 1000 koma ena 15 anawachotsa chifukwa chosowa mwambo. Iwo anati nthambi yawo ikuchita zotheka kulemba akazi ambiri ponena kuti chiwerengero chatsopanochi chithandiza kwambiri kutulukula ntchito za ndende mdziko lino. Awisikoti anati nthambi yawo ikugwiranso ntchito molimbika polimbikitsa za umoyo mu ndende zosiyanasiyana, chitetezo komanso ulimi. Komabe iwo anadandaula ndi zipinda komanso ofesi zambiri zomwe akuti ndi zakale kwambiri, komanso mavuto ena akuchepa kwa nyumba za anthu ogwira ntchito, galimoto zogwiritsira ntchito, komanso kuthitikana kwa akaidi mu ndende zosiyanasiyana. Polankhulapo President Dr. Lazarus Chakwera anapempha Malawi kuti adzitsatira ndi kulemekeza malamulo pofuna kumanga Malawi wabwino. Zilemekeza malamulo ndi kutsatira zimene malamulo anena. Ndiye tonse titangotengapo gawo ndi chidwi kuti tizilimbikitsana kutsatira malamulo, tikhoza kukonza zambiri kuti tisakhale dziko la anthu ophwanya malamulo, chomwenso chitathandize kuti ndende zathu msamadzadzane. Iwo anati boma lawo ndilodzipereka poonetsetsa kuti nthambi yoona za ndende mdziko lino ikulandira chithandizo chokwanira kuchokera ku boma. Malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sandi. Zodiac yatsimikiza kuti boma silinapereke 21 miliyoni kwacha yomwe idayika mu ndondomeko ya chaka chikuthachi yopita kumalo osamalira ana oyendayenda m'misewu ku Lilongwe. Poyamba ndalama idali 44 miliyoni kwacha koma pakati pa chaka nyumba ya malamulo inawunikanso kufika 21 miliyoni kwacha. Izi zidandaulitsa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu. Pamene chisankho chikuyandikira lero ndiye kuti kwatsala masiku 200 kuti Malawi aponye voti pa 16 Seputembala posankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Awatu ndi atsogoleri omwe adzakhale pa maudindowa kwa zaka zisanu zikubwerazi. Nkhani wathu Dickson Chivwatu Gondwe ali ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Sangwani Mwafulirwa wati akuchita chilichonse chotheka kuti chisankho cha chaka chino chidzakhale chabata komanso mtendere. Iwo akukhulupirira kuti onse okhudzidwa ndi ndondomeko ya chisankho achita chotheka pochita kampeni yolongosoka yodzetsa umodzi pakati pa Malawi. Zina zimenenso tapanga nzokuti ntchito yakalembera tinalembetsa anthu mkaundula wa voti pano tili ndi anthu 7.2 million. Pakali pano tikukamba kuti kwasala masiku 200 tikugwira ntchito ija timati amene akufunika asuntha Malawi amene analembetsera mkaundula wa voti tapase mpata kuti akapange matransfer ku center imene afuna ukaponyerako. Mkulu wa bunge la Oxfam kuno ku Malawi Alingalileni Mihowa wati ondo okhudzidwa ndi mene nthambi zosiyanasiyana zogwira ntchito yake maka chiwerengeronso cha amayi omwe aonetsa chidwi kudzayima nawo pa chisankhochi.
mu database mwathu ndithu mukusonyeza anthu osachepera 500 amene apereka chidwi chawo kuti akayime ku zisankho zosiyanasiyanazi. Ndipo ife takati kugwira nawo ntchito amenewa kuyambira ku madistrict komanso pa national level kupanga mikumano yosiyanasiyana kukathandizira zinthu zimene tingathe kudzera ma project amene tili nawo, tathandizira ndi ma training osiyanasiyana chifukwa kwa ena amene akungoyamba kumene kapena ena amene akhala pandale nthawi yochepa anapempha kuti apezera azimayi okhwima pandale kuti aphunzitse. Pomwe kwangotsala masiku 200 kuti dziko lino lichititse chisankho, zipani za ndale zili kalikiliki kukopa anthu kuti adzawapatse voti pa 16 Septemba. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivwati Gondwe. Nthambi yoona za ulimi ndi usodzi yalangiza komiti zosamalira malo omwe madzi amachokera ndi madoko kuti zikhumitse malamulo apadera poteteza kukokoloka kwa nthaka zomwe zimadzazitsa dothi m'mitsinje ndi malo omwe nsomba zimaswera. Poyankhula ku Karonga atayendera mtsinje wa North Rukulu ndi doko la nsomba ku Kaporo, mmodzi mwa akuluakuluwa a nthambiyi a Jacqueline Kazembe wati kudziwitsa anthu za malamulo apadera omwe alipo nkothandiza kwambiri popititsa patsogolo ntchito za usodzi wa nsomba. Ku Karonga aliyense opezeka atadula mitengo mmodzi amafunsidwa kudzala ina 100 komanso opezeka akweza nsomba malo omwe nsomba zimaswera amamulipitsa chindapusa cha 50,000 kwacha. Poyankhula atendera ntchito zofuna kuteteza mtsinje wa North Rukulu komanso madoko mboma la Kalonga, mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ulimi komanso usodzi wa nsomba a Jacqueline Kazembe atikhwimitsa malamulo apadera nkofunika kwambiri pofuna kupewa kukokoloka kwa nthaka mtsinje komanso kuteteza malo amene nsomba zimaberekerana. Akazembe anafotokoza kuti nthawi yakwana tsopano yoti makomiti amene akuyendera ntchitozi ayenera kuonesesa kuti akulimbikitsa ntchito yobyala mitengo m'mbali mwa mtsinje. Asodzi akamafikira ndi nsomba zawo zizisamalidwa bwino kuti zizitengedwa ku msika zili zabwino kuti iwo angathenso kupeza phindu. Tinakumananso ndi Beach Village Committee kumeneko ku Kaporo kumenenso amafotokoza kuti akhazikisaso malo amene akusamalira nsomba iwo amati sanctuary. Kumeneko analesesa kuphako nsomba, anasunga malo kuti nsomba zizibereka mumasuka kuti no pakapita nthawi nsomba zimene zingatheno kumagwidwa kumalo kwina kumene iwo amachita za usodzi. Wapampando wa komiti yoyang'anira doko la Kapolo Ahape Luhanga anayamikira project ya Sefard kamba kosintha miyoyo ya mamembala a gululi pachuma. Iyi ndi mbali imodzi ya project ya zaka zisanu yotchedwa Sustainable Fisheries Aquaculture Development and Watershed Management Sefard imene kulandira thandizo la ndalama kuchokera ku African Development Bank. Malo mwa Zodiac ndi Adams Clement. Mukwanira nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tindi zambiri posachedwa apa. Imafika nthawi yomwe pamafunika dongosolo lenileni lotsimikiza kuti pomwe anali kulandirabe mpweya pakati pathu panali chikondi chochokera kwa onse omwe adayandikana nawo. Imakhala nthawi yolemetsa kwambiri komabe sichikhala chikhalidwe choyenera kungochita zinthu mongovuwazavuwaza. Chiliza chimafunika kumanga mulu la chikondi cha iwo tinawakonda ali pakati pathu. Izi alipo amene amakhoza kwambiri amanja okhazikika ndipo awa ndi Asena Tiling Solutions. Asena Tiling Solutions amamanga komanso kupanga ziliza kuchokera kuchitipa mpaka kunsanje nkhotakota mpaka mchinji pena paliponse mdziko lino la Malawi. Mukawapempha kuti afike akumangireni chiliza amafika kwina kulikonse. Pozindikiranso kuti ndalama sibwera kamodzi. Asena Tiling Solutions amalola kuti akakumangirani chiliza cha ukondedwa wanu mudzitha kupereka pang'ono-pang'ono. Sankhani bwino omanga chiliza cha abale anu. Sankhani Asena Tiling Solutions. Kodi chiliza cha ajawa munamanga kale? Kodi mulolanso kuti mvula ya chaka chino iyathere pathupi? Pamtetete chitani telefoni ku nambala iyi 09999319909. Mulankhule ndi Asena Tiling Solutions akuthandizeni.
everyone has got dreams and aspirations in life, and that's why Britam Insurance is here to safeguard your dreams and aspirations, protecting what matters to you, giving you peace of mind. Drive with confidence knowing that Britam Comprehensive Motor Cover Insurance is with you everywhere you go. Build comfortably knowing that your construction project is covered with Britam's Contractors All Risk Insurance Cover. Securing your in-transit goods with Britam's Marine Insurance Cover. Living a stress-free life as Britam Domestic Package Insurance protects all you treasure. Travel with peace of mind as Britam Travel Insurance guarantees you a secured travel experience. As your friend for life, Britam has covers for almost everything except matters of the heart. Britam, with you every step of the way. Get the best quality of home and office furniture from Zoe Furniture. Akatswiri, popanga ma office desk, swivel chairs, visitors chairs, reception counters. Komanso nyumba yanu ichene ndi katundu mbambande, monga ma sofa sets, dining sets, beautiful beds, ndi zina zambiri. Eni makampani, ma hotel, ma lodges, ma churches, ndi mabungwe. Pangitsani furniture mwakukonda kwanu ku Zoe Furniture. Our phone number is 0999 6010. Zoe Furniture, uniquely different. Live big with Jackpot City Casino, now in Malawi. Mphoto zosiyana-siyana zikuvumba ngati mvula. Imbani *474# kuti mukhale nawo mgulu la ochita mphumi. Lolemba mpaka lachisanu tsiku lililonse kuli kuvumba ma smartphone atatu pa tsiku 60 mwezi uliwonse. Njinga zakapalasa ziwiri pa tsiku 40 mwezi uliwonse. Njinga ya moto imodzi pa sabata 4 mwezi uliwonse. Flat TV screen imodzi pa sabata 4 mwezi uliwonse. 1 million kwacha cash pa sabata until 4 mwezi uliwonse. Komanso Mazda Demio new face ya new adiwawa imodzi mwezi uliwonse. Imbani *474# yesani kulowa kwambiri kuti mwayi wanu uchuluke ndi win big. It's the first of its kind. Gedu Global, in collaboration with Intended Education Consult, invites you to the first European Education Expo to take place in Lilongwe on 8th March 2025 at Crossroads Hotel, Sapitwa Room from 9 a.m. Come and meet university representatives from Europe, such as Malta, Germany, France, Spain, Dubai, Canada, USA, and other countries. Explore globally accredited undergraduate and postgraduate degree programs. Get on the spot admission letters and kickstart your study abroad with 25 to 50% scholarship tuition fees. For more information to register, go on the following numbers: 0999 360 325 or 0990 620 096 or 0887-209-531, or you can visit our offices in Lilongwe, Intended Education Consult, Babaji House, floor number 2. With Intended Education Consult, you discover the world at ease. takulandiraniso ndipo pamene tikupitirira tionenso mitu ya nkhanizi.
nduna zachuma a simplex chichola banda yapereka ndondomeko ya chuma ya 2025 mpaka 2026 ya 8.05 trillion kwacha. President Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti azilemekeza ndi kutsatira malamulo pofuna kulimbikitsa chitukuko. Jaji Chifundo Kachale walamula kuti apolisi asanu ndi mmodzi akagwire jere chifukwa adapha Blair Lule. Ndipo mpikisano wachiphadziwa cha Malawi wabwereranso chaka chino patatha zaka zitatu osachitika. Tipitirire ndi nkhanizi. Jaji wa High Court Dr. Chifundo Kachale wapereka zilango kwa apolisi asanu ndi mmodzi omwe adapha Blair Lule omwe pa nthawiyo adali oganiziridwa kupalamula mlandu. Ajaji Akachale ati olakwa oyamba apo chipole akakhale ku ndende zaka 20 pomwe olakwa achiwiri ayikira mu malata akakhala ku ndende zaka 18 pa mlanduwu. Mmodzi mwa omwe amayimira apolisi wa Lugamo Mwatubwa Mabutwa komanso mwa amayimira boma pa mlanduwu adziko ndi anthu malonda ali ndokhutira ndi zilangozi. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Popereka chigamulo chake, Justice Dr. Chifundo Kachale anati malingana ndi malamulo a dziko lino ndikofunika kuti nthawi zonse apolisi azigwira ntchito yawo motsata malamulo. Akachale ati apolisi asanu ndi mmodziwa amayenera kutsatira zomwe malamulo oyendetsera ntchito za apolisi amanena osati zosemphana nawo. Pa zigamulo za mulandu oyamba wakupha, iwo anati olakwa oyamba apo chipole akakhale ku ndende kwa zaka 20, olakwa wachiwiri ayikira mmalata akakhale zaka 18, pomwe apolisi ena anayi a Richard Kalawire, a Innocent Wanda, a Maxwell Mbidzi komanso a Abel Maseya awagamula kuti akakhale ku ndende kwa zaka 15 aliyense. Komabe Dr. Kachale anati bwaloli silingapereke chilango china pa mulandu ovulaza munthu chifukwa ndi zomwe zidapangitsa Blair Lule kuti amwalire. Mmodzi mwa maloya omwe amayimira apolisiwa pa mulanduwu, Aluwano Mwauta, anati ndi okondwa ndi chigamulochi. Mmene ndimadziwira mlandu wa mada ndi mlandu onena kuti waukulu zedi. Andi mlandu wa mada maximum sentence yake makhala death. Koma siku la lero koti lapereka sentence imene timati custodial sentence, sinapereke death. Tikukhulupirira kuti zimwina zimene zinachitisa kuti koti ipereke custodial sentence zina mwa izo zitha kukhala madandaulo athu amene tinapereka amene timati oyamba ampasa 20 years, wachiwiri ampasa 18 years, wachitatu, wachinayi, number 5, number 6 also khangati apasa 15 years. Ndipo imwe amayimira boma pa mulanduwu adziko ndi anthu malonda wati ngakhale ndi okhumudwa ndi zomwe apolisi adachita komabe akhutira ndi chigamulochi. Tinene kuti pali ngati kutsutsana pa mmene tikumvera ife ngati aboma. Tili okondwa kesi yatha tamaliza tipanga zina komanso ndiye kuti chilungamo chaoneka pa mzimu wa Blair Lule. Tili okondwa pa chifukwa chimenecho komanso tilibe ndi chisoni chifukwa cha mmene zinakhalira komanso anthu amene nkhani iyi yawakhuza ndi anthu okuti tagwira nawo ntchito nthawi yayitali athandiza pa nkhani yosungitsa bata ndi mtendere mdziko muno, agwira zigawenga zoopsa zambiri zimene zimazunza m'Malawi muno. Choncho pena tili okondwa komanso pena tili ndi kachisoni ndithu kuti zakhala mmene zakhaliramo. Zigamulozi zidayamba kugwira ntchito kuchokera pa 20 December 2024, tsiku lomwe bwalo lidapeza apolisiwa olakwa. M'mbuyomu bwaloli lidachotsa anthu ena asanu ndi awiri ponena kuti samakhudzidwa ndi nkhani, koma onse adawamanga mchaka cha 2019 pa mulandu okupha Blair Lule omwe adali m'manja mwa apolisi pa mulandu owaganizira kuti adazembetsa munthu wachialubino. Bungwe la Plan International lati kupitirira kwa dziko lino kudalira mayiko ena pa nkhani za ulimi makamaka pogula mbewu, fetereza komanso kupemphetsa thandizo la chakudya ndi ena mwa mavuto mwakupangitsa kuti dziko lino lisakhale lodzidalira. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Winnie Botha wati kuphunzitsa chinyamata ulimi wa masamba, kupanga mbewu zawo komanso ulimi wa zipatso mdziko muno kukhoza kuthandizira kutsitsa mitengo ya zinthu, kupezeka kwa chakudya komanso zina. Tola Katswiri walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan International a Winnie Botha wati anthu ambiri pano akufuna mbewu zomwe zili zotsika mtengo, manyuwa ochita opanga okha komanso masamba ndi zipatso zomwe amalima okha. Koma Botha anena kuti zambiri mwa izi zimachokera m'mayiko akunja monga Tanzania
komanso South Africa. Izizi zithandiza makamaka achinyamata mdziko muno kuti asamavutike kuti akayang'ane fetereza wodula kumatha kupanga okha fetereza. Pamapeto pake titha kumakhala ndi chakudya ndi chokwanira ngati dziko la Malawi. Izi zikanakhala kuti amapanga achinyamata onse mdziko muno makamaka amene akungokhala even amene akugwira ntchito kuti pambali pa ntchito yomwe ukupanga ukhale ndi kamunda kako nkumapanga zinthu zomwe tikupangapa. Dziko la Malawi titha kukhala mozidalira pa nkhani ya zakudya. Malo moti tizidalira kupempha ndi makamaka kumayiko ena kumapempha kuti tilibe chakudya pamene tili ndi malo komanso tili ndi nzeru ndi kuthekera. Iwo amayankhula izi kukasungu pomwe amayendera project ya zantchito kumalo ophunzitsira anthu luso la zamanja la Bowe. Traditional Authority kalikokha kukasungu komanso yemwe akutenga nawo mbali pa maphunzirowo amasozi nyereni ati ntchitoyi yathandizira kuthetsa mabanja a ana achichepere komanso kutenga mimba zosakonzekera kupeza achinyamata ambiri analibe zochita. Ulimi si wanthu akuluakulu okha, ifenso achinyamata tili ndi kuthekera kunena kuti titha kumalima andi mulimi muli phindu lalikulu chifukwa choyambirira tikalima tikakolola zokolola zathu timapezako chakudya komanso tikagulitsa mbewu zathu timapezako phindu la ndalama limene ngati nyamata chili chosowekera chake utha kukagula zinthu zimene zili zokuyenereza pa moyo wako. Project ya zantchito ndi thandizo ochokera kwa European Union ikusula achinyamata mu ntchito yozokhomakhoma, kusoka, kukonza mafoni, kupanga sopo, kumanga anthu mmutu komanso luso la zaulimi. Ntchitoyi ikufuna kuphunzitsa achinyamata oposera 4,000 amboma la Kasungu komanso Mzimba North. Malo mwa Zodiac kuno kunzuzu ndine Toera Katswiri. Bungwe loona za milingo la MBS lalitha matani 25 aufa owonongeka omwe anaupeza ku kampani ya Arab Processors kumasalema ku Blantyre. Poyankhula ku mtaya wa Luchenza kutcholo mneneri wa bungweli Monica Khombe wauza Zodiac kuti ena anawatsina khutu kuti kampani imakonzanso katundu wina owonongeka kuphatikizapo ufawo kuti ikagulitsenso itasintha zizindikiro. Luka Beston anayankhula ndi Akhombe. Bwela Malawi Bureau of Standards linatsinidwa khutu kuchokera kwa mtundu wa Malawi kuti kampani ya Arab Processors kulimbe imagulisa ufa owonongeka, imagulisa katundu owonongeka kupititsanso pansika. Akuluakulu a Malawi Bureau of Standards, ma-inspectors athu atapita ku bungwe limene ku kampani imene ya Arab Processors anapeza kuti anapeza ufa ndithu okwanira matumba 500 yomwe ili 25 tons mu warehouse mu malo awo osungira katundu. So iwo ania matumba 25 mu malo awo osungira katundu. Titawafunsa anena kuti katundu amene yoyo amachidwa mankhwala kuti akasefedwe nkuphatikiza ndi gaga nkupanga zakudya za nyama makamaka ziweto. Ngati bungwe la Malawi Bureau of Standards sitinakhutitsidwe ndithu ndi yankho limeneli chifukwa chonoti palibe pandandanda wathu mukaundula wathu mulibe zakudya za ziweto zomwe zimapangidwa ndi kampani ya Arab Processors. Soneza kuti ndipo gulu la anthu achidwi pa nkhani za luso labwera pamodzi ndipo latichititsa mpikisano wachiphadzuwa cha dziko lino. Mpikisanowu ukudza patatha zaka pafupifupi zitatu utachitika komaliza mu 2022. Malinga ndi kalata yomwe gulu latulutsa, kalembera wa mpikisanowu uyamba pa 1 Marichi ndipo adzatha pa 30 April. Mwambo opereka mphotho kwa opambana udzachitika mu Novembala. Ndi nkhani imene yonse tafika pa mtsirizo